Nal behseh. Kichai. Chulai hi, keiho hi, Eric birthday a kache tauve. Hi tiro bai. Hi tiro, ani hon na vet ti cho khulanga. Hi ti tango. Papa to, a Prince to, a neonu hi ana machi ta. Keiho hi Thangminchon birthday a kache tauve, Boljol langa. Aban chu an jou phat le ana ve kit taute. Birthday kimanna ding te. In kalhung tauve. Birthday hall na sa khat nei ho. In na ke be khat nei ho. As. Birthday sa ipi sa ham? Vohsa. Kei chanu he chi, ani chan nanu. Chite in ko hin keiho hi. Sa ini sa ko na ve. Kine rei kine lou ram. Tui hei tui lou ram chi ve tari vin. Upa neo cha cha, nupi neo cha cha ho chen na in. A smart mo ke. Come one, come all. Kimoi. Hao bra. Hao ya ta kun anung ana kisei ngai ham. Tuna hi katupa le len hi. Palen hi insung mi u si thalhenga hung dan he. Kei a ring mun. Tuni chu Chon birthday a, anu le pa in, anu neo pa neo in sa, ini sa ve keiho hin. Ka vang o phatai. Anu, me na dap do ha mo go. Ha so ho boy, ha so ho. Ya, ki ba na ka yan ko na chai ro hama. Ha? Na tam so ba le no rim na mo. Aha, ma le. Amo le ka gida se. Amo le plastic a ka chun de. Phone hung lo ye. Ka tai ta che. Nge video kan bol. Bol tham ta bol hai cham bol. Kho, a kho ning ka chan to kha sa ta. Ai, ai, kan cha khat ning ka am me si de. Ai. Na nao chilang. Wa. Chi, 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 chi. Kona Pakai. Ahung pen lhah jou kal kum khat damna te ho pen chamkim lom thei dinga hitabang phat mantam tah neipeh tah jeh un ka kipah in na min loupi sangtah in kan thangvah ahi. Chule Thangminchon hi, inva, taona hung che ding hi chun kum ni chang khom thei jin. Nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in. Chule birthday kiti hi, keiho vang chun kana man lou ahi tin kana kasei ding ahi. Ajeh chu hinkho thah new life um lai a chu, oi Pu Thanglet te ho, kapa te ho chun birthday kiti hi ana phal lou ahi, adih tah chu. Ajeh chu ipi a chu ana phal lou ham itile, John songkul a aum a Herod lengpa in a birthday apen nikho alhin a, achanu in mipi angsunga ama lunghaina dinga ahung lam a, John luchang tan dinga ahin thum pa chu. Hiche jeh a chu Christian ten hitabang hi bol ngai hi poi ta, oi Pu Thanglet ho chu ana khao, ana phal lou pen jing. Hiche jeh a chu birthday kiti chu ana kimang lou ahi. Keiho jong hi kapa in birthday khat cha imanpi kha lou. Hiche chu, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pakai na loupi phondohna ahi theina dingin, ka taonau lolhinna ahi theina dingin, nangman gimnampi a hin sanga phatthei hin boh dingin, nei huhhingpu Pakai Nazareth Jesu min in ka tao ahi. Lang ve ta. Mi chibai bol ta, mi chibai bol ta. Lang ve ta, da nao lang ve ta. Chilang, kila ta, kila ta, kila ta. Oh. Hung doi ta, hung doi ta. Khai le, khai le, pha ta chu. Acha. Chon le vin. Lang, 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 lang. Birthday kipan lou lai a, cake hi alho lho a, mai soi ai te. Atan vang ahi. Hoi ta kikap lou ai te, alho lho a, mai soi ai lou ai te. Birthday cake ana pan ta ve. Naosen jong chu cake ani ham. Oh, kare. Lisa nang bu si ve sa. Chon neo pu jong TV ve dan ta.